Engka petugas Covid massempajang to mate, ternyata roko cilalena. Maka de' naisseng massempajang to mate. Padahal massempajang to mate di ulemma'na. Karena tidak ada ruku dan tidak ada sujud. Yang ada cuma takbir saja empat kali. Takabbere bawa bekka eppa. Takbir pertama baca suratul Fatihah, takbir kedua baca salawat, takbir ketiga illu doang to matewe. Narekko orowane, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Narekko makkunrai, hu-nya diganti menjadi ha, Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Di wala ma'rafah. Nah, sehingga mahasiswa ya boleh makkutanai, Ustaz, narekko orowane mate hu, narekko makkunrai mate ha, magi narekko bencong mate, maka nasisika pancaji huha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat, wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbi pada engka riamasei Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, difakoli sifai matanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, karena engkana muanne sino warekki umur malampe makkotoparo tubuh maccappa, sehingga nassabari to pedangkaki maddeppungeng iye wenniwe dengan tujuan menghadiri acara malam tazkiratul maut dan mendoakan almarhumah Hajjah Andi Cahaya. Mudah-mudahan almarhumah di dalam kuburannya tetap tersenyum, mampu menjawab pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Seluruh amal ibadahnya diterima oleh Allah dan seluruh kesalahannya diampuni oleh Allah. Amin. Amin. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Tujuan Pak Bu dilaksanakan takziah, naseng anre gurutta, difiro riasengnge takziah karena ada tiga tujuannya. Apakah itu? Yang pertama, difiro riasengnge takziah nasaba melo dipakkuru sumange keluarga yang ditinggalkan. Karena kita paham, Pak Bu, bahwa ujian paling berat itu salah satunya adalah kematian. Kenapa dikatakan bahwa kematian termasuk ujian berat? Karena Nabitta sendiri, waktu namate benena, tidak lama kemudian meninggal juga pamannya. Nabi Muhammad sangat bersedih, maka dikenal dengan Amul Huzni, hari kesedihan. Nah, ini pun salah satu tujuannya dipiro riasengnge takziah, supaya keluarga yang ditinggalkan itu tetap merasa bahagia. Karena pasti itu beda pun rasana, narekko engka tau mate, nangka ki roasi wi, sibawa de nengka di roasi, pasti beda rasanya. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang kedua, tujuannya dipiro riasengnge takziah, nasaba melo dillo doangeng iyaro to matewe, ingin didoakan orang yang sudah meninggal. Walaupun Pak Bu di masalah khilafiyah, maderri engka to makkeda de nalettu appalanna narekko dillo doangeng to matewe. Tetapi pun naseng anre gurutta, Profesor Nasaruddin Umar, narekko engka to naseng makkeda de nalettu appalanna narekko dillo doangeng to matewe, berarti sama halnya menantang doanya Nabi. Apa doanya Nabi yang wajib dibaca para khatib narekko esso Juma'i? Yaitu Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. E Puang, taddampengi faddosana umma selleng oronewe nennia umma selleng makkunraie, to mateppe oronewe nennia to mateppe makkunraie, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal. Jadi iya tu to matewe dillo doangeng maneng tu pura dipakatobbai. Jadi narekko engka to makkeda de nalettu appalanna narekko dillo doangeng to matewe, berarti aga kira-kira Puang guna-gunana dibacai fallo doangnge narekko de mato nalettu appalanna. Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian yang ketiga, tujuan dilaksanakan takziah supaya menjadi pelajaran kita yang masih hidup. Makkeda iyaro lino onrong leppang-leppang tongemmi. bukan tempat tinggal, tetapi tempat meninggal. Jadi saya ulangi, dunia bukan tempat tinggal, tetapi dunia itu adalah tempat meninggal. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, maka kita pun ambil pelajaran. Makanya makkeda anre gurutta, narekko engka tau naseng melo salama, ketika ada ingin manusia selamat, baik di dunia apalagi nanti di akhirat, maka perbanyaklah mengingat kematian. Napakkua carana patulu diangngerang riasengnge amatingeng? Ada tiga caranya. Apakah itu? Yang pertama, diangngerangi silessuretta, diangngerangi bali bolata yang telah mendahului kita. Narekko engka fa bali bolata mate, tangngerangi, makkeda bali bolaku naseng loppona bolana, ternyata nasalai mato waramparanna. Ini fa cara yang pertama. Kemudian yang kedua, carana supaya tuli diangngerang riasengnge amatingeng, yaitu perbanyak mengunjungi tempat-tempat takziah. Nasaba narekko tunjukkan di tempat seperti ini, maka pasti yang dibahas itu tidak lain dan tak bukan masalah kematian dan persiapan untuk menuju ke kematian. Nah, kemudian cara yang ketiga, supaya tuli diangngerang riasengnge amatingeng, yaitu silakan perbanyak pergi berziarah kubur. Jadi, ati lupa juga maziarah kubur. Walaupun dalam ilmu hadis itu, ziarah kubur pernah diharamkan oleh Nabi, kemudian dimasuk kembali diperbolehkan. Makanya Nabi sampaikan, "Fazuruha." Kenapa Nabi pernah mengharamkan ziarah kubur? Karena riolo fa tau narekko jokka maziarah kubur bukan untuk mengingat kematian, tetapi jokka massompa, jokka marellau-rellau. Makanya Nabi mengharamkan itu ziarah kubur. Tetapi karena madeceng teppuana umma sellengnge, maka Nabi sampaikan, "Fazuruha, silakan berziarah kubur supaya engkau mengingat kematian." Nah, sidang jemaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, olehnya itu pun dalam Al-Quran, Allah selalu ingatkan kepada kita. Dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 28 halaman 4. Makkeda Puangnge, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un." Engka naseng muassakara Puang Allah Ta'ala, padahal alena paengkaki ri wettutta de'gaga, nappa napalennyeki, nappa napaengkaki si, nappa napareweki si lao ri alena. Nah, sehingga Bapak Ibu, melalui ayat ini kita paham, makkeda iyaro Puang idi rupa tauwe, iyaro Puang idi rupa tauwe pasti melewati lima alam. Saya ulangi, pasti melewati lima alam. Yang pertama engka riaseng alam arwah, yang kedua engka riaseng alam rahim atau kandungan, yang ketiga engka riaseng alam syahadah atau alam dunia, yang keempat engka riaseng alam barzakh atau alam kubur, yang kelima engka riaseng alam akhirat. Maka lima alam ini, Pak Bu, pasti dilewati, pasti fa talalui maneng. Yang pertama alam arwah, kemudian alam rahim. Pas cukup 4 bulan yarega 120 hari, maka terjadi percakapan antara Allah dengan calon bayi. Makkutana Puang, "Alastu birabbikum?" Iya muaga naseng mupupuang? Maka sininna to engka ri lebo'na tanaewe mappebali maneng makkeda, "Qalu bala syahidna." Ya, bah, idi Puang. Setelah terjadi percakapan, gennani 9 uleng 10 essona dalam kandungan, dalam rahim ibu. Sudah cukup 9 bulan 10 hari, maka kita berpindah tempat dari alam kandungan menuju alam dunia, maka disebut lahir. Jaji asenna. Sedangkan dari alam dunia menuju ke kuburan disebut mati, sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti iyaro fariasengnge amatingeng, lette onromi fariasengnge amatingeng. Cuma berpindah tempat saja yang dikatakan kematian. Karena pole ri babuana indo'ta, jokka ri lebo'na linoe riaseng jaji. Pole ri lebo'na linoe menuju ke kuburan baru disebut mati. Sedangkan dari alam kubur menuju akhirat disebut bangkit. Berarti inti kematian cuma berpindah tempat saja. Lette onromi mi fariasengnge amatingeng. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian sekarang, Pak Bu, kita berada di alam ketiga dan pasti kita masuk lagi ke alam keempat, yaitu alam barzah atau alam kubur. Makkeda Puangnge, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Tungke-tungke anu makkenyawewe pasti narasakan riasengnge amatingeng. Yang penting fu engka nyawata siap-siap untuk mati. Yang penting bu engka nyawata siap-siap untuk mati. De'fa namakkeda Puangnge macoapi tamate. De namakkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri fu engka keluarga, engka tomatoa, engka anana. Maderri yolo mate ananae dibanding tomatoanna. Karena memang de namakkeda Puangnge macoapi tamate. De namakkeda Puangnge malasapi tamate. Karena maderri fu engka to sehat-sehat mui, cuma terjatuh saja, ternyata langsung meninggal dunia. Mungkin kita lihat, Pak, yang viral pada bulan suci Ramadan. Dosen saya, Pak Doktor Udin Amban di Makassar, sementara ceramah, ternyata terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Ketua MUI Tanah Dataran Timur memberikan pengajaran tentang pengurusan jenazah sebelum pimpin doa, ternyata terjatuh, tidak lama kemudian langsung meninggal dunia. Karena memang de namakkeda Puangnge malasa pi tamate. Cuma iya napau Puang Allah Ta'ala, yang penting engka nyawata, siap-siap untuk mati. De namakkeda Puangnge pun narekko jago ki pole tamate. Seandainya polo mabbicara ajagongeng de namate tauwe, maka tidak akan meninggal Nabi Musa alaihi salam. Magi pun Nabi Musa liwe jagona. Onro jagona pun Nabi Musa, narekko engka Puang melo tau melo berdiri, ketika ada orang yang dia ingin pukul, nabaca bapa di sepa jagona, "Wa iza batastum batastum jabbarin," nainappa nakaramokeng pajjaguna, naseppu pajjaguna, najaguru tauwe, langsung marenne. Onro jagona pun Nabi Musa, tetapi Nabi Musa mate moto Puang. De namakkeda Puangnge narekko magertakki pade tamate. Seandainya polo mabbicara agertakeng, de namate tauwe, maka tidak akan meninggal Nabi Yusuf alaihi salam. Magi pun Nabi Yusuf liwe gertana. Onro gertana bu Nabi Yusuf, narekko engka bu makkunrai, narekko engka makkunrai makkire-kire lasuna, nalabe Nabi Yusuf, cappuni lasunana makkunrai naire, jarinna nanaire, na de naseddingi. Onro gertana pun Nabi Yusuf, tetap Nabi Yusuf mate moto Puang. Narekko meloki pamita gertana Nabi Yusuf, ita bawang tappana protokol, passongko bolongi. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, atas menre. Maka semuanya pasti meninggal dunia. Pasti pun mate manekki. Pak Presiden pasti meninggal dunia. Pak Gubernur pasti mate. Pak Bupati pasti mate. Camat pasti mate. Lurah pasti mate. Tentara pasti to mate. Polisi pasti to mate. Dottoro pasti to mate. Ustaz monri pina mate. Asmani macam narik mate ustaz eh. Maka semuanya pun pasti meninggal dunia. Pasti pun mate manekki. Cuma aga passabarna, iyaro tauwe de namitau ladde mati karena de'pa naisseng onronna di akhirat. Apakah surga atau neraka? Seandainya Pak Bu bisa maneng onrotta, maka dari suruga ki aja na fatta mitau mati. Maga cedde ladde bang anyameng-nyamenna lino. Lebih banyak nanti di surga kenikmatan. Cuma yang menjadi masalah, de'pa pun irisseng onrotta di akhirat. Suruga ga atau neraka itu permasalahannya. Nah, sehingga iyaro Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa pernah bertanya kepada Allah, karena salah satu kelebihan Nabi Musa mampu bercakap langsung dengan Allah. Makkutana Nabi Musa, "Eh Puang, anengka engka tau tapattama lalenna suruga, engka tau tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekali masukkan saja dalam surga, ya Allah?" Karena iyaro rupa tau Puang idi moto pancajiwi, idi moto werengngi nyawa, idi moto werengngi dalle. Anengka si engka tapattama lalenna suruga, engka tau tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekali masukkan saja dalam surga, ya Allah? Purana makkutana Nabi Musa, iyaro Puang Allahu Ta'ala de'na langsung najawab pakkutanana Nabi Musa. Tetapi naparentang Nabi Musa mattaneng gandum. Mungkin kita di Kabupaten Bone di bara laona ase. Naparentang Nabi Musa mattaneng ase, purana taneng asena, maloppo nabajaiwi, maloppo napupuki, macoai nasampai. Purana nasampa, engka napattama lalenna karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang, nainappa natunu, diampareng to Nabi Musa. "Eh Musa, amengka engka ase muso pattama lalenna karungnge, engka to muabbeang nainappa mutunu. Kenapa tidak sekali masukkan saja dalam karung, Musa?" Nasaba iyatu ase Musa iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Amengka si engka upattama lalenna karungnge, engka to muabbeang. Makkeda Nabi Musa, "Eh Puang, memang iyaro ase Puang yattaneng, yabbajai, yappupui, yassampai. Engka upattama lalenna karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang nainappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Musa, mappakkuro toni tu rupa tau Musa. Memang rupa tau yappancaji, yawerengngi nyawa, yawerengngi dalle, yappamate. Engka upattama lalenna suruga, nasaba engka guna-gunana. Engka to abbeang jokka di neraka, nasaba de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada Puang. Narekko pada meloki tama lalenna suruga, siddi wakkuncinna, ancajiki to makkeguna. Makkeguna lao ri padatta rupa tau, apalagi makkeguna ri sesi arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Makanya tu Pak Bu maderri mappaseng tomatoatta riolo, makkedana, "Accueriwi nak sifa'na peccewe." Maga sifa'na peccewe? Masempo na maroa, masempo na maroa. Narekko engka dui'mu 10 sebbu, mega napoleanna iya tu pecce. Tetapi memang masempo, tetapi sangat dibutuhkan oleh yang lain. Tacoba bayangkan, narekko engka akkaju, makessing ladde naita mata, pasti cobai, de'gaga peccena, de'gaga rasana iyatu akkajuwe. Narekko engka konro, makessing ladde naita mata, pasti cobai, de'gaga peccena, de'gaga rasana iyatu konroewe. Narekko engka palekko, makessing ladde naita mata, pasti cobai, de'gaga peccena, de'gaga rasana iyatu palekkoe. Peccewe masempo na maroa, tetapi sangat dibutuhkan oleh yang lain. Bettuanna ada Puang, pesanni tania arung, pesanni tania tau sogi, pesanni tania pejabat, tetapi kita dibutuhkan yang lain, maka itu tanda-tanda makkeda, makkeda to makkeguna ki asenna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian, makkeda Nabitta, narekko engka naseng ummaku, narekko engka naseng ummaku melo manyameng pappeneddinna lalenna kuburna, tidurnya itu seperti dengan tidurnya pengantin baru. Mudah-mudahan almarhumah Fangaji Andi Cahaya nyaman sekali perasaannya dalam kubur. Makkeda Nabitta, narekko engka naseng ummaku melo manyameng pappeneddinna lalenna kuburna, maka ada empat hal. Narekko tapigaukengngi eppaewe, maka insya Allah manyameng ladde matu pappeneddinna lalenna kuburta. Apakah itu? Yang pertama naseng Nabitta, yaitu as-sholah, padecengi passempajatta. Maena sempajang pammula narampe Nabitta, karena awwal ma yuhasabu bihi abdihi as-sholah. Yang pertama kali nanti nakkutana Puang lo di atanna, tania hajjinna, tania puasana, tania baca Al-Quranna, tetapi yang pertama nanti ditanyakan Allah kepada hambanya, yaitu masalahna sempajangnya. Karena ingat Bapak Ibu, pengantar orang meninggal itu ada tiga. Yang pertama ahluhu, keluargana, yang kedua maluhu, waramparanna, yang ketiga amaluhu, appalanna. Tetapi rewe dua. Yang pertama ahluhu, keluargana. Namoni maga almarhumah Fangaji, dipoji ladde pula di anakna misalnya, dipoji ladde pula di manittunna misalnya, tidak mungkin fo engka anakna dikubur hidup-hidup bersama dengan almarhumah, pasti kembali semua keluarga. Yang kedua maluhu, waramparang, almarhumah maloppo bolana, engka otona, engka motoro'na, tidak mungkin po dipasikubur sibawa motoro ewe. Jangankan motor, Pak, HP, jangankan HP, isi buku, Puang. Narekko engka to makkisi buku na mate, dipasarang isi bukunna, isi bukunna rewe di bolana, to matewe dikubur tanpa gigi palsu. Maka semua harta kembali ke rumah. Tetapi, Pak, minta maaf, iye to waramparang maderri ladde makkasolang. Maderri engka to de nassempajang gara-gara waramparang, makanya maderri ka to tassileng-sileng. Narekko engka to lebih naperhatikan tokona dibanding sempajanna. Naseng kapang tokona melo natiwi jokka di kuburu'e. Bahkan paling parah ini banyak sekali merusak. Maderri engka to masselessureng, de nasewa ada gara-gara harta warisan. Bahkan paling parah, maderri engka anana nappatarungkungeng tomatoanna di sini gara-gara harta warisan. Padahal ingat untuk keluarga, ingat untuk keluarga. Pappasenna fa anre gurutta, engka tu dua jama-jamang, de nengka pabbarakka dalam Puang Allah Ta'ala. Engka dua jama-jamang, memang maderri mappole dui, tetapi de nengka pabbarakka Puang. Apakah itu? Yang pertama, anak-anak macucungnge di harta warisan. Narekko engka anak macucu pole harta warisangnge, de nabarakka iya tu dalle narekko tania anunna nala. Kemudian yang kedua, yaitu pabotoe suka main judi. Suka main judi maderri engka wassele'na, tetapi de nengka pabbarakka Puang Allah Ta'ala itu. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika seluruh pengantar kembali ke rumah masing-masing, maka datang dua malaikat bertanya, engka malaikat Mungkar dan Nakir makkutana, makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Narekko madeceng Puang sempajatta, mappebali sempajangnge, makkeda, "Allahu Akbar." Asalamakeng Puang dipunnai. Tetap narekko engka to de nengka nassempajang, tuli Pancasila, Pancasila wettu nafala, makkutana malaikat Mungkar, "Man rabbuka?" Niga naseng Puangmu? Naule mappebali makkeda, "Ketuhanan Yang Maha Esa." Nappa naliki malaikat Mungkar, masengam jago maliki ambo'nai, iwa pejagona maliki malaikat Mungkar. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka?" Niga naseng nabimmu? Narekko madeceng Puang sempajatta, mappebali sempajangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad." Asalamakeng Puang dipunnai. Tetapi narekko engka to de nengka nassempajang, tuli mattito, mattito, mattito batu najama. Makkutana malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka?" Niga naseng nabimmu? Naule mappebali makkeda, "Tito, tito, tito, tito." Nappa nakanda tu malaikat Mungkar. Dan paling parah, Puang, aja kamma na engka anak muda, de nengka nassempajang gara-gara skater, skater, game online. Makkutana matu malaikat Mungkar, "Man nabiyyuka?" Niga naseng nabimmu? Naule mappebali tu makkeda, "Big win, mega win, super win." Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau mau malaikat Mungkar. Makanya pertama. Kemudian yang kedua, naseng Nabitta narekko engka to manyameng pappeneddinna lalenna kuburna. Yang kedua, yaitu as-sadaqah, atimugi fa massidekka. Maena passidekka narampiki Nabitta, karena diceritakan dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq." Seandainya seluruh orang meninggal dibangkitkan kembali untuk melakukan ibadah, seandainya Puang Haji dibangkitkan besok untuk melakukan ibadah, Puang Haji de makkeda rekko Mekah, de makkeda atiku naseng mappuasa, dia tidak berkata silakan rajin baca ayat suci Al-Quran, tetapi dia langsung laksanakan, yaitu as-sadaqah, passidekka fa melo napigau. Maena passidekka melo napigau, dia sudah rasakan. Narekko haji tapigau puraki haji meninggal, sudah berhenti pahalanya. Mengaji sudah berhenti mengaji, berhenti pahalanya. Kemudian kita pernah berpuasa, sudah berhenti puasa, berhenti pahalanya. Tapi narekko passidekka naseng, puraki massidekka di masigi'e, puraki massidekka di sikolae, selama masjid ditempati beribadah, selama sekolah ditempati belajar, mati di naseng, ternyata diruntuk mupa appalanna. Makanya iyaro to matewe langsung passidekka do napigau. Makanya Pak Bu, kita masih hidup, silakan rajin bersedekah. Cuma Pak Bu, Bu, minta maaf, minta maaf wa. Liwe Puang egana tomatoa, liwe ladde keddina narekko urusan akhirat, tetap liwe bessana narekko urusan lino. Aga buktina, fa aga buktina? Maderri engka to mappabbotting, sewa elektron, sewa elektron. Rela waja beberapa juta iyaro elektron ewe. Sisenna dipanre temme bottingnge, naunda Fa Imang panre temme'i. Turu puse'na Fa Imang, nasaba liwe pellana, marekke topa bacana dipanre temme'i. Aga nawalekeng Fa Imang, nawarengngi ampello 20 sebbu lise'na, nainappa natampangeng sokko liwe keddona. Kasihan Fa Imang. Eko aga bisa dua. Maderri fa engka tomatoa. Narekko engka anana makkursus bahasa Inggris, kursus bahasa Inggris, 100 sebbu pakkamajana sudah lancar pakkamajana. Sisenna engka anana magguru mangaji, magguru mangaji, 10 sebbu pakkamajana suleng, manungga pakkamajana. Mage karena angngajingeng urusan akhirat, sedangkan bahasa Inggris urusan lino. Padahal Pak Bu minta maaf, Wang. Bahasa Inggrisna anakta tidak dibutuhkan nanti ketika kita meninggal dunia. Tetapi yang dibutuhkan nanti baca Al-Quran fang anakta, baca Al-Quran fang anakta. Nasaba liwe tu variona lapong tomatoa. Narekko engka tomatoa mati, ternyata yang ngaji-ngajingeng, termasuk tadi sebelum makan sudah dibacakan. Tetapi liwe pu variona, narekko anakna sendiri mangngajingeng. Dan puncaknya lagi, narekko engka tomatoa mati, ternyata disempajangi, na iyaro sempajangi anakna sendiri. Di situlah puncak kebahagiaan orang tua, karena anaknya sendiri yang sholat. Cuma Pak Bu minta maaf, liwe egana tau Puang, de'ni massempajang to mati. Mungkin kita lihat yang viral gara-gara COVID-19. Engka petugas COVID massempajang to mati, ternyata rokok cilalena. Maga de'ni massempajang to mati. Padahal massempajang to mati liwe lemma'na, karena tidak ada ruku dan tidak ada sujud. Yang ada cuma takbir saja empat kali. Takabbere bawang bekka eppa. Takbir pertama baca suratul Fatihah, takbir kedua baca salawat, takbir ketiga ullu doang to matewe. Narekko oroane, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Narekko makkunrai, hu-nya diganti menjadi ha. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Liwe lemma'na Puang. Nah, sehingga mahasiswa IAIN Bone makkutanai, Ustaz, narekko oroane mate hu, narekko makkunrai mate ha, magi narekko bencong mate, maka nasisika pancaji hu ha. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang kedua, silakan rajin bersedekah. Jadi yang kedua, silakan rajin bersedekah. Nah, kemudian saya percepat karena waktu. Kemudian yang ketiga, narekko engka to melo manyameng pappineddinna lalenna kuburna. Yang ketiga, yaitu zikrillah, silakan rajin berzikir kepada Allah. Silakan rajin berzikir kepada Allah, terutama membaca kalimat la ilaha illallah. Nasaba makkedai hadis Nabitta, "Man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng pole kalimat la ilaha illallah ri wettunna madang, maka dia adalah calon-calon penghuni surga. Nah, mudah-mudahan almarhum Afang Haji, kalimat paling terakhir dia ucapkan kalimat la ilaha illallah, berarti itu salah satu tanda maka almarhumah adalah calon-calon penghuni surga. Dan alhamdulillah, denre manituna maccarita, padahal naseng nangkalinga memang pura rampe gurutta. Maka ada tanda-tanda orang husnul khotimah, narekko engka to mate, Fang, ada orang meninggal, ternyata menetes air matanya, kemudian berkeringat jidatnya, berarti itu tanda-tanda orang husnul khotimah. Ternyata itu sudah dimiliki oleh almarhumah. Berarti insya Allah almarhumah adalah calon-calon penghuni surga. Nah, sedikit pun perlu diluruskan, narekko engka, Fang, keluargata madang, ketika ada orang sakaratul maut, namero dibisikkan kalimat la ilaha illallah. Narekko iyaro to madangnge pura napoada la ilaha illallah, ammekko'ni, silahkan diam. Aja'na difakoli, difakoli matteru. Kecuali narekko iyaro to madang setelah membaca la ilaha illallah, nappa mabbicarai, makkeda tegi naseng anakku, tegi naseng kakamu, karena ada yang diucapkan setelah la ilaha illallah, bisikka si pemeng, makkeda la ilaha illallah. Narekko purana napoada ammekko'ni, narekko de'na bicara, nara mati, berarti itulah kalimat paling terakhir dia ucapkan, kalimat la ilaha illallah. Tetapi maderri engka to mappamadang, nafakoli, nafakoli matteru. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nacalla do anre gurutta. Mai nacalla anre gurutta, karena dia kitoro mati ro to madangnge, tania na la ilaha illallah napoada. Tetapi makkeda mani bawang, la ilaha nappa mati. Narekko la ilaha napoada nappa mati, aga bettuanna la ilaha? De'gaga naseng Puang. Narekko nangga de'gaga Puang, berarti dia meninggal dalam keadaan ateis karena menganggap tidak ada Tuhan. Makanya perlu diluruskan. Nah, kemudian, narekko engka tau sakaratul maut, masessa taita, makkeda minta laki mau tahu surat Yasin. Malebbi to tu naseng dibacana surat Yasin. Cuma ingat Bapak Ibu, narekko engka tau madang melo dibacana surat Yasin, jangan duduk di sebelah kanan. Saya ulangi, jangan duduk di sebelah kanan, tetapi kita duduk di sebelah kiri. Mari disuruh kita di sebelah kiri, karena yang sering mengganggu itu orang sakaratul maut adalah syaitan dan para jin, dia duduk di sebelah kiri. Makanya disuruh kita di sebelah kiri supaya medde iyaro setangnge, supaya medde iyaro jingnge yang sering mengganggu orang sakaratul maut. Kenapa kita dilarang duduk di sebelah kanan? Karena yang duduk di sebelah kanan itu adalah malaikat Israil, pencabut nyawa. Aja kamma ni tudang di sebelah kanan, nanti malaikat Israil makkeda aga mala tudang kutu bos, na tania onrommu, langsung nyawata dari malaikat Israil. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedikit, Puang. Maderri mita engka tau mate, batu matana lari yase. Narekko engka tau mate, batu matana lari yase, namelo ditutui, aja lalo tatutu bawang. Tetapi engka dibaca. Aga pabbacana? Bismillah ala millati Rasulillah. Saya ulangi, Bismillah ala millati Rasulillah. Narekko pura tabaca bekka siseng tatutui. Narekko pura tatutu na tabbukka mupa, pagenne bekka tellu. Aja tapagenne bekka dua. Karena innallaha yuhibbu witran. Iyaro Puang napoji yang ganjil-ganjil. Jadi pagenne bekka tellu. Narekko pura tabaca bekka tellu na tabbukka mupa, pagenne bekka lima. Narekko pura tabaca bekka lima na tabbukka mupa, pagenne bekka pitu. Narekko pura tabaca bekka pitu na tabbukka mupa, pagenne bekka asera. Narekko pura tabaca bekka asera na tabbukka mupa, pagenne bekka 11. Narekko genne 11 na tabbukka mupa, lari bawang ni medde, mappakatau-tau lari tu mate, mari catattutu matanna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian karena malam terakhir, malam terakhir, Puang, ingat ketika ada orang sakar, ketika ada orang meninggal, maka ada tiga hal yang perlu kita ingat. Apakah itu? Yang pertama, narekko engka tau mate, Puang, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro tau matewe. Saya ulangi, aja lalo nagaga carita ja'na iyaro tau matewe. Ingat, Puang, almarhumah Hajjah Andi Cahaya, tau tupa, tania malaikat. Kalau malaikat la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aga-aga diparentangngi, pasti napigau. Bettuanna ada narekko malaikat, de gaga tu dosana. Tetapi naseng Nabitta, kullu bani Adam khatta'un. Yang penting naseng anak appona Adam, pasti tu engka tassalanna, termasuk almarhumah Puang Haji. Olehnya itu pada malam ini, saya wakili pihak keluarga. Aja kamma Puang engka tassalanna almarhumah, maka mohon dimaafkan. Aja lalo nagaga ko Puang carita ja'na almarhumah. Nah, kemudian yang kedua, narekko engka tau mate, Puang, ketika ada orang meninggal, maka usahakan kebaikannya saja yang kita sampaikan. Deceng-deceng bawang tacarita. Narekko riolo almarhumah maderri nabantu-bantu, iya, iya baru tacarita. Narekko riolo almarhumah maderri sipajokka makkasiwiang, itu yang kita sampaikan. Cuma kita, Pak, yang masih hidup, marejjing tu pamelo nacarita deceng palatta rupa tau, narekko de engka tapigau deceng. Lo makkeda bali bolata passempajang, na de engka tassempajang. Lo makkeda bali bolata liwe bessata, na liwe kedditta. Jadi bettuanna ada, narekko melo dicarita deceng, maka perbanyak juga melakukan kebaikan, nasaba mate mua takkalewe, temmate rampe-rampe. Jasad boleh tidak ada, tetapi nama masih sering dikenang karena makessing sifat-sifatta. Nah, iya tonaro naseng anre gurutta, beda tu malampe umur, beda malampe sunge. Engka tu malampe umurna tetapi maponco sunge'na. Engka tu maponco umurna tetapi malampe sunge'na. Tega iyaro, termasuk almarhumah. Umurnya tidak cukup 60 tahun, tetapi narekko mega decenna, decenna tu yang kita sampaikan, lama sudah meninggal, tetapi masih sering diingat, maka iya luar biasa tu malampe sunge'na. Tetapi engka tau maderri genne 100 taung umurna, pas matena, de tu nengka dirampe-rampe, berarti maponco sunge'na iyatu umurna malampe. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Olehnya itu untuk keluarga yang terakhir, narekko nakennaki abala, maka perbanyak membaca innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sininna sewwa-sewwae pole ri Puang Allahu Ta'ala dan pasti akan kembali kepada Allah. Olehnya itu untuk keluarga almarhum Puang Haji, de tu nasalaki mannennungeng, tetapi yolo itu alena lette onrong, karena kematian bukan akhir kehidupan, tetapi awal menuju kehidupan yang abadi. Dunia adalah persinggahan, yang abadi adalah akhirat, maka almarhumah tinggal satu langkah lagi menuju ke tempat yang abadi. Nah, olehnya itu, sebelum kita tutup acara kita, marilah kita doakan almarhumah, mudah-mudahan tetap merasa bahagia di alam barzah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha. Ya Allah, pada malam ini, ya Allah, kami berkumpul di kediaman keluarga almarhumah Hajjah Andi Cahaya, ya Allah. Memohon kepadamu, ya Allah, maafkanlah seluruh kesalahan-kesalahan almarhumah, ya Allah, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja. baik yang nampak maupun yang tidak nampak, ya Allah. Ya Allah, terimalah seluruh amal ibadah almarhumah, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran kepada keluarga-keluarga yang ditinggalkan almarhumah, ya Allah, termasuk anak-anaknya almarhumah, ya Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في جسدنا، وزيادة في علمنا، وبركة في رزقنا، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Apabila benarnya itu datangnya dari Allah, dan apabila salahnya itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.